Eis-membru governu no líder balun iha instituisaun públiku halo ligasaun ilegál ba bee moos. Durante ne'e, Prezidente Repúblika ba Timor-Leste esforsu atu hadi'a sistema kanalizasaun bee moos iha kapitál Dili, nune'e kliente hotu bele asesu bee ho di'ak, maibé eis-membru governu balun no líder balun iha instituisaun públika kontinua halo ligasaun ho ilegalmente ba bee moos, maske hatene hela lei bandu. Relasiona ho situasaun ne'e, Diretór Operasionál no Manutensaun Bee no Saneamentu, Alessio dos Santos, informa, ligasaun ilegál ba bee moos ne'e la'ós de'it kliente baibain de'it, maibé eis-governadór ne'ebé hela iha Delta no balun ne'ebé daudaun ne'e mós asume hela kargu iha instituisaun públiku balun mós komete aktu ne'e. Eis-ministru Finansas nian ne'e iha Delta 1, ne'ebé hanesan kazu ne'e la'ós tuir loloos ne'e la nasarai. Só ke ita-nia problema maka kada vez ita-nia leitores, ita-nia ekipa kuandu bá ne'e, odamatan ne'e mak boot sira, entaun odamatan ne'e kada vez taka hela de'it. Mak taka hela de'it ida-ne'e ida, maibé la'ós signifika katak ita-nia ekipa la lee. Maibé ita-nia ekipa kuandu hanesan bá dala rua dala tolu, loke odamatan ita-nia ekipa lee metru kontadór sira-ne'e. Entaun ita-nia ekipa ne'e hato'o tiha hanesan kona-ba karta notifikasaun ne'e, ita-nia karta, ita-nia aprosimasaun ne'e, iha komesa iha ita Marsu ne'e ita halo. Iha Fevereiru, ou dia 27 de Fevereiru ne'e ita komesa hasai ona notifikasaun, i komesa ida-ne'ebá maka hanesan ita-nia kliente sira koopera, liuliu mós ita-nia eis-governante sira, eis-ministru, seidauk bele koopera, tanba la'ós lakohi koopera. Ha'u bele dehan katak la'ós lakohi koopera, maibé parese tanba okupadu servisu, maibé ema sira ne'ebé hanesan hela iha ne'ebá, pelumenus tenke ida-ida mai hakbesik an iha BTL, iha apoiu kliente para atu bele halo clearance ka saida maka seidauk bele halo. Tanba ne'e mak notifikasaun ne'e mós to'o tiha ba ne'ebá, i liu 10 dias. Entaun, ita-nia asaun maka ita tenke hasai. Ita-nia komandante balu, ne'ebé mós ita halo ligasaun ilegál, ou halo ligasaun, mas ema koopera di'ak, ema nasarai di'ak, mas só ke ita hakarak atu mellora. Tanba mellora, tanba kuandu kanu ne'e hanesan be ita-boot sira kada vez hanesan tun ba terrenu haree mak kanu sira-ne'e kuandu hanesan rede ka, hanesan be ema ida-idak mai dada, entaun ne'e tenke mellora. Atu nune'e para bele fó bee ne'e ba presaun hanesan. Ida-ne'e mak baibain ita halo. Maibé ligasaun ilegál ne'e ita bele dehan katak la'ós ema boot ka ema ki'ik de'it mak halo, maibé kada vez mós tanba uluk husi mudansas, husi Degás to'o mai BTL, ida-ne'e mós ita bele haree hamutuk, tanba uluk kada vez sira asesu ona, mas mai fali iha ne'e seidauk rejista tama tiha ba sistema hotu, entaun ita-nia konsidera hanesan ligasaun ida ne'ebé seidauk tuir padraun ne'ebé iha. Alessio dos Santos informa, BTL EP mós fó ona karta notifikasaun ba eis-ministru Finansas atu selu dívidas ho montante dolar 88. Bazeia ba dadus ne'ebé ami halimar, liu ba iha durante leituras ne'e, iha komesa husi dia 2, komesa husi 2024, to'o mai dia 2 de Agustus, dia 2 de Junho, ne'e mak nia dadus mak ne'e. Agora dadus anteriormente, dívidas anteriormente ne'e, ne'e só apoiu kliente mak hatene. Maibé, ida-ne'e hanesan haree husi tinan ida nian. Mak ida iha ha'u-nia liman. Ne'e mak 88 dólares ne'e. Tuir Dekretu-Lei númeru 4/2004, loron 11 fulan Fevereiru, rejime distribuisaun bee ba konsumu públiku la'ós mai husi BTL EP, maibé mai husi lideransa sira. Tanba ne'e, líder sira tenke halo tuir lei, tanba lei ne'e ba kliente hotu. Totál kliente BTL EP hamutuk rihun 15, husi númeru ne'e, rihun sia mak tuir ona sistema BTL EP, no seluk ne'e konsidera halo ligasaun la tuir padraun no ilegál. Ekipa kobertura, GMN.